Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk sahabat semuanya. Kita mencoba untuk melihat-lihat di sekitar sini nih. Kebetulan biasanya tuh di sini ada suatu penampakan-penampakan yang saya coba untuk menampakkan, mewujudkan. Mudah-mudahan dengan atas izin Allah ya, saya coba untuk menampakkan. Siapa tahu malam ini bisa. Biasanya tuh di sekitar-sekitar sini tuh banyak memang seperti makhluk-makhluk seperti kayak kunti apa itu biasanya di sini saya pernah lihat. Cuman waktu kemarin pas kebetulan saya belum bawa kamera, jadi susah karena sendirian pas lagi ngontrol di sini tuh. Nah malam ini saya mencoba untuk pembuktiannya, barangkali Allah mengizinkan. Oke, mari kita ikutin sahabat semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini energinya udah lumayan ada. Tapi belum terlihat seperti ada pergerakan. Nah, kalau suara-suara ada suara-suara. Tadi ada suara tuh. Di sekitar situ. Ada suara, ada cahaya-cahaya. Oke, mari kita ikutin. Coba ke sini. Udah ada pergerakan di sini nih. Coba lihat. Lihat itu tuh. Daun. Sepertinya ada. Daunnya bergerak-gerak. Nah, cuman di sekeliling sih daun pada diem. Ya, yang lainnya pada diem, cuman yang itu aja yang bergerak-gerak satu tuh. Itu udah ada pergerakan. Ya, dia pindah. Nggak ada kan, nggak bergerak tuh. Nah, dia pindah. Dia masih berterbang-terbang. Seperti pesawat, sahabat. Ya, kesana kesini. Ada suara sahabat di air. Dia seperti kayak orang mandi.
Oh, suaranya jauh. Ada suaranya jauh. Oke, kita coba lihat di sini dulu. Ini energinya udah mulai kuat. Coba ada pergerakan cuma di bawah. Nah, di situ coba kamera disituin. Disamperin malah jauh. Sepertinya di sini tuh ada makhluk jin. Sepertinya di sini. Ada yang mandi, sahabat. Kalau suara-suara sih udah ada, cuman belum bisa ditampakkan. Dia tuh seperti kayak menghindar. Mungkin kayaknya kita tunggu sampai malam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili adh-dhalimin Suara-suara udah ada, cuman belum bisa nampak. wa akhrijna min bainihim salimin. Oke, kita sampai di sini aja dulu ya, sahabat semuanya. Kita tutup, mungkin nanti kita tunggu sampai malam. Kita tutup sampai di sini. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.